No paro de ver TikToks de las cintas bucales, pero es que luego entro al link y resulta que cuestan 15 o hasta 20 euros. Y solo pienso, esto es una estafa. Pero no me malinterpretes, a mí me encantan. Llevo usándolas como unos 3 meses y sí que es verdad que ahora duermo mucho mejor. Pero lo que no voy a hacer es pagar 20 euros por un rollo de cinta. Hasta que me puse a buscar por TikTok y encontré estas que tienen una super oferta. Y lo más importante de todo, tienen envío gratis. El único problema es que desde que se han vuelto virales casi siempre está agotado. Así que si ves el botón naranja aquí abajo, cómpralas ya porque no van a durar, en serio.